Galoi shana rai u ga, dai ni 2024 ning, November 28 ya shani na lu la da ai shiga ni hpe ngai Sunu Munja kaw na tang madun sa wa sa na re. Kachin Ahtu Data 1 ginra hpe shaprai kau sai lam, November 28 ya shani KIO asoya kaw ndau dat sai re. Wunpawng amyu sha ni yawng myit mang hkrum ai hte nga pra lu na matu yaw shada dat ai re nga nna ndau laika hta ndau da ai re. Machut nna mung, ndai ginra kata nga ai mung shawa ni a galaw lu galaw sha lam, sut lu nga mai lam hte, shinggyim ahkaw ahkang ni hpe machyi sum ai lam n byin hkra, grau nna rawt jat wa hkra gaw sharawt sa wa na masing nga ai majaw, ginra nga masha ni hte hpaga lauban bungli madu ni yawng mung, KIO hte ta ginjun na matu saw shaga ai lam mung nga ai hpe ndau laika kaw na chye lu ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Ginjaw kaw nna woi awn let, amyu shayi ni a ntsa mazut rai rip ai lam, ninghkap masat nhtoi lamang hpe November 28 ya jahpawt hkying 7 AM ten kaw nna, shana daw hkying 3 PM du hkra, Laiza Muklum kata galaw ai lam nga ai re. Ndai lamang hta Laiza Muklum kata shanu nga ai lawk shagu na amyu shayi marai latsa jan, shang lawm let nta htinggaw shagu, lam hkan lai sa lai wa galaw ai ni hte gat seng shagu ni hpe amyu shayi ninghkap nhtoi hte seng ai laika pa hkan gam garan ai lam, ningmu jahpaw hkaw tsun dan ai lam ni hpe madung galaw ai re. Ndai zawn galaw ai lam gaw amyu shayi ni hpe mazut rai rip ai lam hkoi tsai na matu, amyu shadang ni tinang a kun dinghku kata, tinang a ningrum ningtau jam hpe chye na let tsawra manu shadan chye na matu hte, tinang a ningrum ningtau jam hpe mazut rai rip ai lam n galaw ai sha, ngwipyaw ai dinghku hpe chye woi awn gawde lu na matu, madung yaw shada let ya na zawn, ningmu jahpaw ai lam hpe woi galaw ai re nga nna, Laiza Muklum Amyu Shayi Komiti amu madu, Hpaw Mi Nhkum Htu Nan tsun ai. Dai ni na anhte ndai zawn e na, lamang galaw ai yaw shada lam gaw, anhte amyu shadang ni rai timung, tinang a kun dinghku hta e, tinang a ningrum ningtau madu jan ni hpe e, chye na let, atsawm akawm rai na, kun dinghku hpe woi de na matu anhte ra sharawng ai hte, ndai dinghku langai ngai hta gaw ndai tinang a madu jan hpe grai mazut rai rip ai, ja ai hkrang hte dinghku woi de ai grai nga ai. Dai majaw, ndai hpe e shada da chye na hkat nna, ngwipyaw ai dinghku ni byin tai wa lu na matu yaw shada ai lam re. Amyu shayi ni hpe mung anhte shada da gaw, hpaji jaw ai, ningmu jahpaw ai lam ni hpe mung anhte galoi mung galaw ga ai. Rai gaw, tinang a dinghku kata kaw e, tinang a madu wa hpe e, tinang a ningrum ningtau wa, tinang a amyu shadang ni hpe e, pri nem ai hku na kun dinghku hpe woi de ra ai, tinang a madu wa ningrum ningtau ni, nta madu wa ni ra sharawng ai hku na anhte gaw kun dinghku hpe woi de nna, atsawm akawm rai na kashu kasha ni hpe bau maka ai lam hpe e galaw ra ai, ngu na anhte galoi mung, hkrum tsup ai ten hta anhte ningmu jahpaw ai lam ni nga ga ai. Lahkawng hku na gaw anhte rawt malan ahkying aten re ai majaw, anhte gaw rawt malan kun dinghku hte bung pre ai, kun dinghku ni anhte rai ra ai, masha law law a man hta e anhte gaw kasi kaja ai kanu ni, amyu shayi ni rai ra ai, ngu na anhte galoi mung, hkrum tsup ai ten hta ningmu jahpaw ai lam ni hpe mung anhte galaw ga ai, ngu tsun dan mayu ai. Amyu shayi ni a ntsa mazut rai rip ai lam, ninghkap masat nhtoi hpe mungdan shagu gaw November 25 ya shani kaw nna December 10 ya shani du hkra, nhtoi 16 ya masat da ai hta, Laiza Muklum kata kaw mung, lai wa sai 1991 ning kaw nna, shaning shagu ngu na, ninghkap masat nhtoi lamang hpe woi galaw ai lam nga ai re. Tinang a kun dinghku ngwipyaw na matu, amyu shayi ni hta mung lit nga ai. Rawt malan ahkying aten re majaw, rawt malan dinghku hpe bung pre ai kun dinghku rai ra ai. Masha law law a man hta e kasi kaja madun lu ai kanu ni, amyu shayi ni byin tai nga hkra shakut ra ai nga nna, Hpaw Mi Jam matut tsun da ai hpe shi sawk Lapya Ami tang madun wa ai re. Dingdung ginwang ginjaw Putau ginwang kata Htingnan mare mung shawa ni tsi rung kaw tsi mawan alaw alam rai n lu ai hpe chye lu ai. Htingnan mung shawa tsi rung gaw Putau ginwang kata na tsi rung kaba mung rai nga ai hte, hkrun lam mayak ni a majaw tsi mawan ni hpe htaw ginlen la na matu mung grai yak hkak ai shara re sha n-ga, Yinam Ladaw hta gaw mare kata hte ni nawn ai kahtawng hkan machyi masha kawan na matu pyi yak hkak nga ai re lam, tsi mawan n law lang ai lam hte, hkrun lam mayak hpe sara num layang bawk ra ya na zawn tsun ai re. N gaw ndai ma tsi, i, ma tsi hte asak kaba ni na n-gun tsi, sasawt re ai n-gun hte seng ai tsi, nanhte ni ma n law i na, ya ndai tukwi hte seng ai nga, tukwi ya ti tukwi hte seng ai tsi ni nga yang gaw, anhte ni, marai, ya marai 10 ram byin ai nga yang gaw, marai 5 daram hpe sha anhte atsawm sha lu tsi gawn lajang ai le i, yang gaw, hpang na, hpang e nga matu, hpang e bai machyi ai ni nga matu tsi n law ai le i, nanhte ni byin ai. Hkrun lam hte seng na nga yang i, anhte sayama ni nan sangke hte sa na nga yang gaw, asi n pyi, lam na sangke nga taw di pyi naw, Yinam ta hta gaw numsha ni i, gawt na ma yak ai yang gaw, hkrun lam ni, mungda hte maren i Yinam ta nga yang gaw, anhte ni ringput hte hkawm da na sa ra shara, dani mi sat da na du na shara gaw lahkawng ya sa ra i, nanhte ni mu nga yang gaw, hkrun lam hta yak hkak ai majaw i, machyi masha hpe anhte ni, ga hu na ta, aten dep n lu gawn lajang ai i, nanhte lam ni hkrun lam yak ai lam ni gaw grai. Ya ten, Htingnan mung shawa tsi rung kata hta, Putau ginwang kata na mare kahtawng law law sa du tsi gawn lajang hkam la nga ai shara langai mung rai nga ai majaw, tsi rung kata hta ana jep shapraw ai jak, hkyak hkyak machyi masha ni du wa yang lang na matu rung rai ni mung, ra kadawn nga ai rai nna, machyi masha law wa ai ten ni hta, wan jak n nga ai majaw, myiprap wan mung yak nga ai re. Yinam Ten Ladaw hta machyi masha ni law wa ai ten, sola wan hte sha gaw, bungli hpe tang du hkra galaw na matu mung, grai yak hkak ai lam nga ai hpe chye lu ai. Htingnan mung shawa tsi rung kata hta, kung kyang ai tsi magam gun ni mung, law law naw ra kadawn nga ai lam hte, ma hte seng nna tsi sara wun magam gun ni mung ra kadawn nga ai lam hpe chye lu ai. Ya ten Htingnan mare mung shawa tsi rung hta magam gun marai manga hte, dai ginra nga mung shawa ni hpe tsi gawn lajang nga ai re lam, shi sawk ja wan tang madun da ai re. Manmaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen n-gun 300 ram hte hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten ginra kata November shata 20 ya jan kaw nna, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata mung shawa ni madung lai hkawm lai sa nga ai lam maw kaba, jawng kaba, makau hkan shara jahkrat nhtawm, laja lana sawk jek ai lam, hpyen lahkawn ai lam ni laja lana galaw nga ai re nga nna, ginra masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn ginra kata Myen hpyen gumshem dap kawn laja lana sawk jep, hpyen shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta hkrit tsang maja let sha hkawm sa nga ra ai lam hte, phone, internet line yawng pak kau ya ai majaw mung, mung masha ni shada da matut mahkai galaw shiga ginleng hkat ai lam hta mung, yak hkak hkrum nga ai lam re hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai re. Putau ginra Hkawng Lang Hpu mare makau grup yin hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn hpyen n-gun 200 jan daram hte hpyen shamu shamawt ai lam galaw nga ai nga nna, ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ginra kata nga mung shawa ni lai sa lai wa galaw ai lam maw hkan shara jahkrat nhtawm asak naw ram nga ai la wa ngan ni hpe hpyen lahkawn rai nna, mung shawa ni hpe laja lana sawk jep rai hpyen shamu shamawt nga ai lam ginra masha langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, ginra kata de hpyen n-gun 300 ram hte hpyen shamu shamawt nga ai majaw, mung shawa ni grai hkrit tsang let mare kata shanu shingbyi nga ra ai re lam mung matut sagawn chye lu ai. Ndai laman Putau ginra shara shagu de, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun law law hte hpyen shamu shamawt ai lam dingyang galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai tang madun da ai re. Shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.